Komandante Jerál PNTL garante, prosesu rekrutamentu ba kadetes foun PNTL, faze tuirmai sei la'o ho transparente ba sidadaun hotu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hato'o deklarasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál PNTL sesta-feira ne'e. Nia hateten, desizaun governu liuhusi Konsellu Ministru deside ona fó tempu hodi hadi'a prosesu rekrutamentu, liuliu estabelese komisaun foun envolve internasionál. Tanba ne'e nia parte garante, prosesu ba faze rekrutamentu kadetes foun PNTL tuirmai sei implementa ho transparénsia no nakloke ba ema hotu. Hahú prosesu ida ne'ebé mak ho justu. Ita iha tempu loron 20 para atu nune'e servisu hamutuk hodi haree kona-ba. Komisáriu, hanesan ema primeiru iha hanesan PNTL karik garante prosesu sira ne'ebé maka sei mai ne'e sei transparente duni ka lae? Ida-ne'e mak ema hotu-hotu hakarak. La'ós dehan komandu rasik, komandu mesak, mas ema hotu-hotu hakarak ida implementa prosesu ida ne'ebé maka transparénsia, nakloke ba ema hotu. Para atu nune'e ema hotu-hotu iha hetan oportunidade ida ne'ebé maka hanesan. Tanba rekrutamentu ne'e ne'e ba timoroan hotu. La'ós ba de'it António nia oan, José nia oan, família ida, lae. Ba timoroan hotu. Se timoroan hotu, ita bele hatete katak dehan sé de'it bele partisipa ka bele kompete iha prosesu ne'e. Ne'e la'ós kompeténsia komandu ninian para atu deside reteste ka, ne'e kompeténsia órgaun seluk ninian. Antes ne'e, Primeiru-Ministru mós deklara, sei kria komisaun ida husi Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé sei envolve mós husi Polísia Australianu no Portugeza, korrije sala sira, liuliu halakon sistema familiarizmu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.